gagal move on, bete deh. Oh, di foto dong. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya aku ketemu dengan Hongkong Park yang berada di Sentral. Aku jalan-jalan tadi naik tram, habis gitu turunnya bukan pada tempatnya. Aturan aku di stasiun terminal yang itu, aku terminal ke depannya lagi. Jadinya aku harus jalan, cari akhirnya ketemu itu Hongkong Park bersama Miss Endang. Capek ya Endang ya? Lumayan ya. Dan ternyata di sana itu ada tram yang mau naik ke The Peak atas. Rame banget. Taratetet. Hongkong Park. Hai teman-teman, ayo ikutin perjalanan aku di Hongkong Park. Ada apa aja? Cekidot, ikutin perjalanan aku kali ini. Oke. Sini ada Hongkong Park. Ada wifi dan anjing dilarang masuk. Kita bukan kan? Hotspot share free sama ini ada apa aja? Hongkong Park, ada Bali, apa nih, burung apa ini? Bali Mina. Ada ikan, dilarang merokok, dilarang bawa anjing, dan dilarang bersepeda. Iya, dilarang nangkap ikan. Oke, kita ikuti. Ini petanya ya. Petanya. Apa? Tuh. Ada toilet. Mau ke toilet nggak, Neng? Fasilitasnya ada toiletnya ya. Ada toilet. Terus di sini buat jalan ya. Biasanya anak-anak keluarga suka kalau jalan ke situ. Tuh. Liatin. Itu yang ini pelangi-pelangi itu ada di atas sana. Tuh. Di atas. Kita naik ke tangga atas, Bang. Kita naik ke tangga atas. Nggak mau liatin itu asli apa palsu itu yang merah-merah itu, Nang? Nang? Asli apa palsu yang merah-merah itu? Palsu. Itu kan apa ya? Patung-patungan. Ini kalau di Indo namanya bunga apa, Ndang? Ini? Nanas. Nanas. Apa lu aku nih yang tahu? Ini di sini ada macam-macam burung ya. Burung.
Oke nang cekidot kita naik ke atasnya. Apa? Foto. Nang ini loh. Oke guys, kita lanjut naik ke atas sambil olahraga. Cacau, cacau, cacau. Cacau. Kita lihat. Oh tuh mandang. Ayo kita masuk sampai jam 5. Oh, oke. I don't think it's nice to cross the way because this is the entrance, okay? There are many people coming in, okay? Oh. Wow. Tuh, kalau mau lihat burung-burung di sini. Hah? Mau. Aku bingung. Itu matiin dulu. Aku bingung. Mana sih burungnya? Aduh. Kita lanjutkan perjalanan. Ini jagung. Ya, ketemu Endang lagi. Không係啊，佢角度睇唔到，冇乜入啊。Dan butuh flash kan, ini ada satu flash. Itu burung apa sih? Burungnya makan jagung. Buat hunting-hunting kota.
Hongkong Park Central. Enak muter habis itu pulang. Kandang burung paling besar ini. Kandang burung paling gede se-Hong Kong. Mana nih suaranya? Mana sih burungnya? Burungnya habis begadang, habis wiridan malam Jumat. Itu burung apa ndang? Burung perkutut? Tidur ya. Capek move on ya, nggak bisa move on ya. Gagal move on. Itu burung gagal move on. Tuh, burung gagal move on, bete deh. Gila, ini ada yang hunting foto. Pakai kamera dulu. Wow, enggak. Oh, di foto enggak. Oke, guys, udah waktunya pulang, guys. Jam 5 tutup. Jam 5 tutup, guys. Jam 5 tutup, guys. Pulang, guys, pulang. Burungnya mau istirahat, guys. Burungnya mau istirahat, guys. Pulang, guys. Kayak habis baterainya. Oke, teman-teman, burungnya mau istirahat. Jam 5 tutup. Kita harus keluar. Kita lihat tempat lainnya lagi ya. Ada apa ya? Oke. Hai teman-teman, kita naik ke atas. Hai, hai. Ada apa di sana? Merah, kuning, hijau, ungu, biru, semua ada warnanya. Apa ini? Ini permainan apa ini? Ada pasir-pasir, ada anak-anak. Aku pingin mendengar pasir itu, katanya bisa berbisik. Lihatin, warna-warni sungguh menyenangkan. Sungguh senang, amat senang. Banyak warna-warni, sungguh senang. Emang amat senang? Amat senang? Sungguh senang, amat senang. Endang kesini, sungguh senang. Hai guys, teman-temanku, kawan-kawanku, sahabat-sahabatku semua. Jalan-jalan ke sini, warna-warni. Pas nggak, Ndang? Pas?
Nah. Nggak tahu ini tempat apa sih guys di Hong Kong Park, khusus buat anak-anak bermain. Ada permainan pasir, jadi nggak harus jauh-jauh ke pantai. Nggak tahu di atas, dan kita lihat ke atas yuk. Yuk. Oh, di sini playground tempat anak-anak bermain. Lihatin. Jadi kalian yang masa kecilnya belum pernah mainan seperti ini, bisa bermain-main. Kita naik ke atas ndang, ada up and down. Habis gitu kita pulang jang. Ternyata ya seperti ini aja ndang. Seperti ini ndang. Gimana? Kita mau pulang? Nah, ini ke Hong Kong Visual Art Center. Pulang? Udah? Next time kita jalan-jalan ke sini lagi. Udah capek. Capek ya? Nah kayaknya capek. Udah capek, move on, nggak bisa move on, diajakin jalan-jalan ke Hong Kong Park, makin capek. Oke, ternyata tadi yang pelangi-pelangi alangkah indahmu, di sana banyak anak-anak buat anak-anak ya. Tuh. Kalau bagi bapak-bapak, ibu-ibu, semua yang ada di sana, kalau punya anak, rumahnya dibikin warna-warni kayak gitu, pasti anaknya bahagia. Oh, foto di situ ndang. Dia pulang? Ciao? Hah?